Nos ta aki awe pa anunsiá e komienso di Enseñansa pa Empleo San Nicolas na EPB San Nicolas i p'esei mes na Gregory, na Cathy, na señora Ava, representando EPB, na Sabine, na Kyla, na tur e team, na Andy, mi kolega, ku inmediatamente a ekspresá apoyo, manera bisa ku su propio eksperensia i intuishon i olfato, pa identifiká loke ta kos positivo pa nos komunidat, inmediatamente a ekspresá su apoyo i awe ta bira un realidat. E kurso di Enseñansa pa Empleo San Nicolas ta kuminsá 10 di sèptèmber i nos tin ku kuminsá ku kurso ku ta importante mirando e desaroyo ku ta kuminsando na San Nicolas, manera bo sa, tin Secrets ku ta habriendo su porta fin di aña aki, bo tin full transformashon energétiko di zona di refineria, di Eagle LNG, ku ta bin di Armstrong Oil and Gas, eksplorashon di gas, pa loke ta trata e reaktivashon di e parti bon di e tankenan, e partinan ku ta bai repurposed di refineria, e Hydrogen Valley ku ta bin desaroyo energétiko, prinsipalmente riba área tékniko. I p'esei mes awor aki 10 di sèptèmber Enseñansa pa Empleo San Nicolas na EPB San Nicolas ta kuminsando, enfokando riba kursonan tékniko. E kursonan ku ta kuminsá 10 di sèptèmber ta kursonan di welder 2A, handyman nivel 1 i electrician básiko. Esaki ta apenas e komienso, pero inmediatamente, manera bo por imaginá, e kursonan ta amplia i tin un demanda enormemente pa e kursonan aki i atrobe mi ke gradisí en partikular e orientashon tambe pasobra e kursonan ku a identifiká a base di eksperensia di dosentenan, e team di dosentenan, Gregory, di na EPB San Nicolas, ku a huntu ku EPA a identifiká kon pa nos kuminsá. I boso entusiasmo pa apoyá. I preparando pa e reunion ku kolega, nos a bisa, ohalá, bo ta papia di koki, bo ta ya kippenvel, so ta yena ku entusiasmo i emoshon, ohalá na otro EPB nan rònt por ta nos por yega na e union aki. Uno bo ta weta ku ora nos uni forsa, uni sentimentonan, nos ta logra kos grandi pa Aruba.